ក្នុងខណៈនៃសកតិគាមិមៈសមាទិដ្ឋិដោយអដ្ឋាឃើញសមាសមាធិដោយអដ្ឋាមិនរីមីរមែងចិញ្ចាកាមរិគៈសញ្ញោចនៈនិងបដិខៈសញ្ញោចនៈដល់គ្រោតគ្រៀនចាកាមរិគៈនុស័យនិងបដិខៈនុស័យដល់គ្រោតគ្រៀនចិញ្ចាកិលេសដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមសញ្ញោចនៈនិងអនុស័យនោះផង จะขันต่างหลายพองเจนจะนิมิตต่างปวงข้างกล่าวพองสมาสมาธิรมัยกาดล้างปลัวการรมงอบเนื้อเจียมขนองกาเจนุนุเจียพอลรบบอเมะมวยร้อยห้าสิบขนองขณะในอนาคีมิเมะสมาเตเทได้อัตถะเขินสมาสมาธิได้อัตถามันรีเมย์รมัยเจนจะกามาเรียกะสัญญาจเนะเนื่องปะเดกะสัญญาจเนะดอลอัด จะกามรีเกียนุไซเนื่องปะเดเกียนุไซดอลเอ็นเจนจะเกลเลสได้ประพฤติตามเนื้อสัญญาจเนะเนื่องอนุไซนุพองจะคันต่างหลายพองเจนจะนิมิตต่างปวงขังกล่าวพองสมาสมาธิรมัยกาดล้างปลัวการรมงอบเนื้อเจียมขนองกาเจนุนุเจียพอลรบบอเมะมวยร้อยห้าสิบมวยขนองขณะในอรหัตตะเมะสมาเตเทได้อัตถะเขิน สมาสมาธิได้อัตถามันรีเมย์รมัยเจนจะรูปปริเกะอรูปปริเกะเมียนเนะอุทจจะไทนมัทเทอวิเชียเพะแวะเรียเกียโนไซเมียนเนโนไซนังอวิเชียโนไซเจนจะกิเลสได้ประพฤติตามเนื้อสัญญาจเนะนังอนุไซนุพองจะคันต่างหลายพองเจนจะนิมิตต่างปวงข้างกล่าวพอง สมาสมาธิรมัยกาดหลังปลัวการรมงอบเนื้อเจียมขนงกาเจนุนุเจียพอลรบบอเมะได้ชมุทหะเยียนดาวอัฏฐะดังเนื้อทวนุชมุทาปัญญาดาวอัฏฐะดังจบานเนื้อทวนุเหตุนุโลโปธาปัญญาสำหรับรมงอบเนื้อเจียมชมุทาพอลละเยียนมวยร้อยห้าสิบปี ปัญญาโครงการเคยในกิเลสแต่ได้ชมุทาวิมุตติเนียนแต่โดยบัดนี้ปัวอุปาเกเลในเจ็ดระบอกล้วนคือสกายยะเตเทวิเจกชาไซลปวดปรามิสะเตทานุไซวิเจกชานุไซโลกดัดบองประปีหอยดาวิสาวตาปัตติเมะเจ็ดรวยตรละพอตรละตายประปีจะอุปาเกเลพรำในไอพร้อมเตียงปะริยุทธานะเกเล เกล้าจะเครื่องรูปรสเจ็ดชมุทหะเยียนโดยอัฏฐะดังเนกาหุยสละจะอุปะเกล้าหนุชมุทหะปัญญาโดยอัฏฐะดังจบ้าหายนุโลกโพธาปัญญาขนงกาเคยเนกิเลสแตกได้ชมุทหะวิมุตติเยียนมวยร้อยห้าสิบใบปู่อุปะเกล้าในเจ็ดระบอกล้วนคือกามาเรียกะสัญญาจเนะหนึ่งปะเดกะสัญญาจเนะดอกกรูดเกลียด กามาเรียเกียนุไซนึงปะเดเกียนุไซดอกรูดเกลียดโลกบานปะดักบองประปีเฮยดอยสักเตียเกียมีเมะเจ็ดรวยตรละพอตรละดอยประปีจะอุปะเกเลบูนิไอพร้อมเตียงปะเรยุทธานดักเกเลชมุทหะเยียนดอยอัฏฐะดังนาการุยตรละจะอุปะเกเลหนุชมุทหะปัญญาดอยอัฏฐะดังจบาเฮตโนโลโปธา ปัญญาขนองกาเคยเนกิเลสแต่ได้ชมุทาวิมุตติเยียนมวยร้อยห้าสิบบุญปู่อุปาเกเลสในเจ็ดระบอกล้วนคือกามาเรียกะสัญญาจเนะปะเดกะสัญญาจเนะดอละเอ็ดกามาเรียเกียโนไซเนืองปะเดกเกียโนไซดอละเอ็ดโลกบานปะดักบองประปีหายดอยอนาเกียมีเมะเจ็ดรวยตรละพอตรละตายประปีจะอุปาเกเลสบุญในไอพร้อมเตียงปะเรยุทธานะเกเล ชมุทหะเยียนโดยอัฏฐะดังเนกาหุยตรละจะอุปะเกเลหนุชมุทหะปัญญาโดยอัฏฐะดังจบ้าหายโนโลโปธาปัญญาขนงกาเคยเนกิเลสแต่ได้ชมุทหะวิมุตติเยียนมวยร้อยห้าสิบแปดปู่อุปะเกเลสในเจ็ดระบอกล้วนคือรูปปริเกะอรูปปริเกะเมียนเนะอุทจะอวิเชียเมียนเนโนไซเพะแวเรียเกียโนไซ อวิเชียนุสัยโลกบาลปะดักบองประปีหายดอยอรหัตตะเมะเจ็ดรุจรละพดรละดอยประปีจะอุปะเกเลสประปีนิไอพร้อมเตียงปริยุทธานะเกเลสชมุทหะเยียน
đòi ắt tha đấng nơ ca rụt cha upa kê lê nô chmô tha pa nhá đòi ắt đấng chba tha hẹt nô lô pô tha pa nhá khnông ca khơi nơ kê lê đẹp đá chmô tha vị mụt tự nhiên đài chmô tha nhiên đòi ắt tha đấng nơ thua nô chmô tha pa nhá đòi ắt tha đấng chba nơ thua nô hẹt nô lô pô tha pa nhá khnông ca khơi nơ kê lê đẹp đá chmô tha vị mụt tự nhiên mười rồi hai sư bà mùi, bà nhá khổng ca khơi nơ thua đã tăng lãng khổng ca nụ, chmô tha bà chạo về khả năng nhiên tạc đôi mặt đếch. Khổng khả năng này sao ta bà tế mẹ xa mà tất thế đã át thả khơi, tăng lãng khổng ca nụ xa mà sang cặp bạc đã át thả lực chất chất, tăng lãng khổng ca nụ xa mà về cha đã át thả đã xa tốt, tăng lãng khổng ca nụ xa mà có môn tạc đã át thả bụi bà đám, tăng lãng khổng ca nụ xa mà á chư vẹ đã át thả hô rập phóng, tăng lãng khổng cao nô, xa mà về dìa mẹ đã át thập cổng tốt, tăng lãng khổng cao nô, xa mà sắp tế đã át thập rộng bà giác, tăng lãng khổng cao nô, xa mà xa mà thị đã át thăm mân rì mê, tăng lãng khổng cao nô, sắp tế xăm phô chàng kẹ đã át thập rộng bà giác, tăng lãng khổng cao nô, thoa mẹ vị trạ xăm phô chàng kẹ, thoa mẹ vị trạ dạ xăm phô chàng kẹ đã át thập trịch lý, tăng lãng khổng cao nô, vị rì dạ xăm phô chàng kẹ đã át thập cổng tốt. Tăng lãng khổng cao nô, vây tệ xăm phô chàng kẹ đã át thập sai tử. Tăng lãng khổng cao nô, phá sật thị xăm phô chàng kẹ đã át thập ngọp rùm ngọp. Tăng lãng khổng cao nô, xa mà thị xăm phô chàng kẹ đã át thăm mân rì mỉa. Tăng lãng khổng cao nô, ổ vệ kha xăm phô chàng kẹ đã át thập bị chà rà ná. Tăng lãng khổng cao nô, sát thiê vẹ lẹ đòi át tha mân cầm rao đòi át sát thịt, át sát thịt dạ. Ca mân chưa tăng lãng khổng cao nô, vì rì dạ vẹ lẹ đòi át tha mân cầm rao đòi cao sạch dạ. Sạch cái đây chưa cho ổ tăng lãng khổng cao nô. Sát tệ vẹ lẹ đòi át tha mân cầm rao đòi bà mát tế. Tăng lãng khổng cao nô, sa mát thị vẹ lẹ đòi át tha mân cầm rao đòi ổ thạch dạ tăng lãng khổng cao nô. Bà nhà bè lẹ đòi át tha mân cầm rác đòi ạ về chía, tăng lãng khổng cao nô. Sát thân trí đòi át tha chưa tăng lãng khổng cao nô. Vị rị dân trí đòi át thập cổng tốt, tăng lãng khổng cao nô. Sát thân trí đòi át thập rộng bà gián, tăng lãng khổng cao nô. Sa mát thân trí đòi át tha mân rì mỉa, tăng lãng khổng cao nô. Bà nhân trí đã át thạc hơn tăng lãng khổng cao nô, ân trí đã át thạc chết thông tăng lãng khổng cao nô, vẹ lẹ đã át thạc mân cầm rác tăng lãng khổng cao nô, xăm phô chàng kẹ đã át thạc sợi trọng tăng lãng khổng cao nô, mẹ đã át thạc chế hai tăng lãng khổng cao nô, sát tập bà than đã át thạc prong bà giác tăng lãng khổng cao nô, xăm mạp bà thiên đã át thạc đồng cò tốt tăng lãng khổng cao nô, ất thị bát đòi át tha xâm rách tăng lãng khổng cao nô. Sát chạc đòi át tha bớt tăng lãng khổng cao nô. Sát mẹ tha đòi át tha mân rì mê tăng lãng khổng cao nô. Vị bà sà nà đòi át tha bì chà rà nà rì rươi tăng lãng khổng cao nô. Sát mẹ tha nâng vị bà sà nà đòi át tha miên rô sẻ mùi tăng lãng khổng cao nô. Kà chuộp khnê chì kù đòi át tha mân bà bớt còn lõng. Nâng khnê nâng khnê tăng lãng khổng cao nô. Sel vi sot thi đã át tha sang rùm, tăng lãng khổng cao nô. Chet vi sot thi đã át tha mân rô vơ rô viê, tăng lãng khổng cao nô. Tết thệ vi sot thi đã át tha khơi, tăng lãng khổng cao nô. Vi mọc đã át tha rùi trò la, tăng lãng khổng cao nô. Vi chia đã át tha trạc đăng, tăng lãng khổng cao nô. Vi mốt đã át tha lẹp bong trò la, tăng lãng khổng cao nô. Khả gia nhiên, nhiên khổng cao ọc kỷ lê. Đói át tha bạch bạch đel tăng lãng khổng cao nô. Chăn tế đòi át tha rư côl tăng lãng khổng cao nô. Mẹ nẹ sê ká rạ đòi át tha bạch bạch đam tăng lãng khổng cao nô. Phá xa đòi át tha bạch chùm cho tăng lãng khổng cao nô. Vê tê ni đòi át tha bạch chùm prôm tăng lãng khổng cao nô. Sa mát thị đòi át tha chi bạch thiên tăng lãng khổng cao nô. Sát tế đòi át tha chi thông tăng lãng khổng cao nô. Bà nhà đòi át tha bà sa chương nô tăng lãng khổng cao nô. Vị mốt đòi át tha chì khlâm tăng lãng khổng cao nô. Nịp biên chmua ạ mẹ tạ chì tì phưng rộp bò sàn. Đòi át tha chọp sạch khổng kết khổng sạch ná. Tăng lãng khổng cao nô bố ạ rây dạ bộ cúl.
lúc chênh cha à rộm tương lai hỏi, rô mênh bí chà rà nà nơ à rộm tương lúc, ní thua tương lai tăng lăng khnông kà nô. Mùi rôi hà sơ bàm bì, khnông khả nạ nây sọ ta bà tì phòl sà mà tích thị đòi át thạc khướng, tăng lăng khnông kà nô, sà mà sang kà bạc đòi át thạc lược chết kàn à rộm, tăng lăng khnông kà nô, nhiên khnông kà mân kát lăng đòi át thạc ngọp rộm ngọp, tăng lăng khnông kà nô, chán tệ đại át tha chỉ rực cốt tăng lang khnông cả nó. Mẹ nè sĩ ca đại át tha bụi bà đàn tăng lang khnông cả nó. Phá xa đại át tha bà chùm cho tăng lang khnông cả nó. Vệ tà ni đại át tha bà chùm prom tăng lang khnông cả nó. Sa mạ thị đại át tha chỉ bà thiên tăng lang khnông cả nó. Sa tệ đại át tha chỉ thông tăng lang khnông cả nó. Và nhà đại át tha bà xa chương nô tăng lang khnông cả nó. Vì mốt đã át tha chế khlâm tăng lăng khnông kà nô. Nếp biên chmô á mẹ tạ chế tì phương rộ bò sát đã át tha chọp sạch. Nê kết khnông sạch ná tăng lăng khnông kà nô. Phải á rây dạ bốc cô lô chênh chá á rộm tăng lai hào rô mê bí chá rà ná nơ á rộm tăng nô. Nê thua tăng lai tăng lăng khnông kà nô. Mùi rôi hà sơ pram bầy khnông khả nạ nây sạc kà tìa kìa mì mẹ khnông khả nạ nây sạc kà tìa kìa mì phol. Khnong khana nay anakia mi mea, khnong khana nay anakia mi phol, khnong khana nay arahatame, samatithe da atha khuyn, tang lang khnong ka no, khajanyin da atha padach padal tang lang khnong ka no, chante da atha chirukul tang lang khnong ka no, nipien chmua amata chiti pung robosat da atha chop trach naked khnong sasna tang lang khnong ka no, bà ra dạ bốc cô lưu chênh chạ ả rộm tàng lai hỏi, rô mê bí chà rà nà nơ ả rộm tàng nô, ní thua tàng lai tăng lăng khnông kà nô. Mùi rôi hà sơ pram buồn, khnông khả nạ nây ả rà hát tà phol sà mà tích thị đòi át thạc khướng, tăng lăng khnông kà nô, nhiên khnông kà mân kát lăng đòi át thạc ngọp rộm ngọm, tăng lăng khnông kà nô, chán tệ đòi át thà rực cùl tăng lăng khnông kà nô. Nếp biên chmô á mẹ tạ chế tì phương rộ bò sát đòi át thà chọp sạch, nây kết khnông sạch ná, tăng lăng khnông kà nô. Bà ra dạ bốc cô lưu chênh chạ ả rộm tàng lai, hòi rô mê bí chà rà nà nơ ả rộm tàng lũ. Nây thua tàng lai tăng lăng khnông kà nô, đài chmô thà nhiên, đòi át thà đâng nơ thua nô, chmô thà bà nhá đòi át thà đâng chú bác nơ thua nô. Hẹt nụ lục bồ thá, bà nhà khnông kà bí chà rà nà khơi nơ bụ thua, tăng lăng khnông kà nụ chmô thá bà chạ vê khả nà nhìn. Mùi rôi học sập, bà nhà khnông kà gom nót nơ thua kháng khnông, chmô thá vật thộ niên nặt tà nhìn tà đổi mà đấy. Bố cô gom nót nơ thua kháng khnông tà đổi mà đấy. Bố cô gom nót nơ chạ khổ kháng khnông, gom nót nơ sọt tạ kháng khnông, gom nót nơ khiên nẹ kháng khnông. Cầm nót nơi chiêu hà kháng khnông, cầm nót nơi cài kháng khnông, cầm nót nơi chết kháng khnông. Mùi rôi học tập mùi, bố cô cầm nót nơi chạc khổ kháng khnông tạp đôi mặt đấy. Bố cô cầm nót thà chạc khổ kát lang hai, bố ạ với chìa. Cầm nót thà chạc khổ kát hai, bố toàn hà. Cầm nót thà chạc khổ kát hai, bố cắm. Cầm nót thà chạc khổ kát hai, bố ạ hà. Cầm nót thà chạc khổ ác rai nơ mà hà phụ tà rụp buôn. Cầm nọt thà chạc khổ cạt lang hỏi. Cầm nọt thà chạc khổ tăng lang hỏi. Cầm nọt thà chạc khổ đai mần toàn miên miên hỏi. Đai miên hỏi bài chi nâng mần miên vĩnh. Cầm nọt nơi chạc khổ tham miên tì bòm phót. Cầm nọt thà chạc khổ mần mòm muôn mần thật thê. Miên sẽ kể đây bài bùa chết thò mạ đá. Cầm nọt thà chạc khổ mần tiêng trâu bà chay tạ tánh. Cạt lang hỏi bùa ác rai hát. Miên ca o chết thò mạ đá. Miên ca xôn chết thò mạ đá, miên ca prah ni riêng chết thò mạ đá, miên ca rô lốt chết thò mạ đá. Cầm nọt nơi chạc khổ tha mần tiếng, mân cầm nọt tha tiếng, cầm nọt tha chết tốt, mân cầm nọt tha chết sông, cầm nọt tha chết ạ nạt tá, mân cầm nọt tha chết ạ nạt tá. Rô mê nơi nải, mân trịch o, thôn tròn, mân rịch rỉ, rùm lốt, mân oi cạt lãng. Rô loa chào, mân càng dọc, cà cầm nọt tha mân tiên rô mênh lạc bong nơi nê chạy xa nhà, cà cầm nọt tha chết tục rô mênh lạc bong nơi sốc xa nhà, cà cầm nọt tha chị anata rô mênh lạc bong nơi ạ tạ xa nhà,
Cảm ơn nơi này rồi mình lạc bóng nơi sức đầy rỉ rỉ. Cảm ơn thương tròn rồi mình lạc bóng nơi rỉ kia. Cảm ơn rung lút rồi mình lạc bóng nơi ca cạt lãng. Cảm ơn lo cháu rồi mình lạc bóng nơi ca bỏ càng mồm. Bố cố cầm nọt nơi chạc khổ kháng khăn nông đòi bỏ ca dạng nị ảnh. Mùi rồi học dập phỉ, bố cố cầm nọt nơi sọt tạ kháng khăn nông tạ đôi mà đếch. Bố cố cầm nọt tha sọt tạ cạt hai bố ạ vị trí. Bố cố cầm nọt nơi sọt tạ kháng khăn nông đòi bỏ ca dạng nị ảnh. Bố cố cầm nọt nơi khi nẹ kháng khăn nông tạ đôi mà đếch. Bố cố cầm nọt tha khi nẹ cạt hai bố ạ vị trí. Bố cố cầm nọt nơi khi nẹ kháng khăn nông đòi bỏ ca dạng nị ảnh. Bố cố cầm nọt nơi chiêu hà kháng khăn nông tạ đôi mà đếch. Bố cố cầm nọt tha chiêu hà cạt hai bố ạ vị trí. Cầm nọt tha chiêu hà cạt hai bố tòn hà. Cầm nọt tha chiêu hà cạt hai bố cảm. Cầm nọt tha chiêu hà cạt hai bố ạ hà. Cầm nọt tha chiêu hà ạ sài nơ mà hà phù tà rục bốn. Cầm nọt tha chiêu hà cạt lang hai. Cầm nọt tha chiêu hà tăng lang hai. Cầm nọt tha chiêu hà đai mình toàn miền. Miền hỏi, đai miền hỏi. Bài chìa nâng mình miền vinh. Cầm nọt nơi chiêu hà tham miền tì bẩm phốn. Cầm nọt tha chiêu hà mình mò muốn. Mình thật thê, miền sẽ kể đây bài bùa chìa thoa mặt đá. Cầm nọt tha chiêu hà mình tiên. Trâu bà chai tạ tảnh. Cát lang bùa ác rai hát. Miền ca ọ chìa thoa mặt đá. Miền ca xôn chìa thoa mặt đá. Miền sẽ kể đây rô sai chìa thoa mặt đá. Miền ca rô lút chìa thoa mặt đá. Cầm nọt nơi chiêu hà tha mình tiếng, mình cầm nọt tha tiếng. Rồi mình rồi loa cháu mình càng dọc. Cả cầm nọt tha mình tiếng rồi mình lạc bóng nơi nơi chạy xa nhà. Cả rồi loa cháu rồi mình lạc bóng nơi sẽ kể đây bỏ càng mồm. Bố cố cầm nọt chiêu hà kháng khăn nông đôi bỏ ca giang nị ảnh. Bố cố cầm nọt nơi cài kháng khăn nông tạ đôi mặt đấy. Bố cố cầm nọt tha cài cát hai bỏ ạ vị trí. Cầm nọt tha cài cát hai bụt tòn hà. Cầm nọt tha cài cát hai bụt cam. Cầm nọt tha cài cát hai bụt á hà. Cầm nọt tha cài á sài nơ mà hà phù tà rục buôn cầm nọt tha cài. Cát làng hỏi. Cầm nọt tha cài tăng làng hỏi. Cầm nọt tha cài đai mần toàn miên miên hỏi. Đài miên hỏi bài chi nâng mần miên vinh. Cầm nọt nơ cài tha miên tì bòm phót. Cầm nọt tha cài mình mò muốn, mình thật thê, miên sẽ đây bài bùa chìa thoa mặt đá. Cầm nọt tha cài mình tiên, trâu bà chai tạ tay. Mùi rồi xa xa bàm buồn. Khăn ông khăn nạ này xa cà tìa kìa mì mẹ. Xa mà tật thê đòi ạc tha khớnh. Xa mà xa mà thị đòi ạc tha mình rì mì ấy. Rô mên chân cha ca mà rì kẹ xa nhau chân nẹ, nâng bà đệ kẹ xa nhau chân nẹ đò cột kriến. Chạc ca mà rìa kia nụ say, nâng bạc đệ kia nụ say, đò cụt kriết. Chân chạc kỳ lạc đai bà bật tư tam xa nhau chân nẹ, nâng ăn nụ say nụ phóng. Chạc khăn tăng lai phóng, chân chạc nì mứt tăng phuông khăn kào phóng. Sa mà sa mát thị rô mênh kạt lãng, bố ca rùm ngọp nơi chi chiêm khu nông ca chân nụ, nụ chi phol rô bò mẹ. Môi rôi hà sập, khu nông khăn nạ nây à nà kia mì mẹ, sa mà tật thê đai ạc thạc hướng. Sama-sama-thi đã ạc tham mình rì mì ấy. Rồi mình chân cha, ca mà rì kia xa nhau chân nè, nâng bà đệ kia xa nhau chân nè. Đó là ớt, cha ca mà rì kia nụ say, nâng bà đệ kia nụ say, đó là ớt. Chân cha kê lê đai bà bật tư, tam nữ xa nhau chân nè, nâng ăn nụ say nụ phóng. Cha khăn tăng lai phóng, chân cha ni mất tăng phuông khăn kà rào phóng. Sama-sama-thi rồi mình kạt lãng, bố ca rùm ngọp nơi chi chiếm khu nông ca chân nụ. Nô chìa phol rô bò mẹ. Mùi rồi hà sập mùi. Khăn ông khăn ạ nây ả rà hát tà mẹ. Sa mà tật thê đòi ạ thạ khớnh. Sa mà thị đòi ạ thạ mần rì mì ấy. Rô mên chân cha rù bà rìa kia. Ả rù bà rìa kia. Miên nè. Út thạ cha thay nà mật thê. Ả vệ chìa. Phẹo vẹ rìa kia nụ say. Miên nè nụ say. Nâng Ả vệ chìa nụ say. Chân chạc kỳ lạc đai bà bật tư tam nơi xa nhau chân nẹ nâng ạc nụ say nụ phóng. Chạc khăn tăng lai phóng, chân chạc ni mứt tăng phuông, khăn kào phóng. Sama-sama-thi rô mênh kạt lãng, bố ca rùm ngọp nơi chi chiêm khu nông ca chân nụ. Nụ chiêm phó rô bó mẹ, đai chmô thả nhiên,
đòi ắt tha đâng nơ thua nô chmô tha pa nhá đòi ắt tha đâng chbá nơ thua nô hẹt nô lô pô tha pa nhá xóm ráp rung ngọp nơ phía chiếm chmô tha phò là nhiên môi rôi ha sập bì pa nhá khổng ca khơi nơ kỵ lê đẹp đáy chmô tha vị mô tình nhiên ta đổi mà đấy vua ô pa kê lê nê chết rộ bọc luôn cư sạc ca dạ tật thê vi chê kê chá xây lập quạt pa ra mê xa tết tha nô say vi chê kê chá nô say lô pa đạch bong pro phê hỏi đói sao ta pa tì mẹ chết rùi trò la phốt trò la tòi pro phê chá ô pa kê lê pram nì ái prôn tiang pa rị dụt tha nạ kê lê chư kương rù pa rực chết chmua tha nhiên đòi ắt tha đâng nơ ca rụi trò lăng cha ô pa kê lê nu chmua tha pa nhá đòi ắt tha đâng chba hẹt nu lục pô tha pa nhá khnong ca khơi nơ kê lê đẹp đánh chmua tha vị mụt tình nhiên mười rồi ha sập bầy pua ô pa kê lê nê chết rộ bọc luôn cứ ca mê rê kẹ sa nhau chân nẹ nâng pa đê kẹ sa nhau chân nẹ đọc rụt kriết ca mê rê kê nô say nâng pa đê kê nô say đọc rụt kriết lúc bàn bà đạch bong bà phê hơi đòi sạc kê tia kia mì mẹ chết rùi trò la phốt trò la đòi bà phê chà ông bà kê lê buôn đi ánh prôm tiang bà rệ dụt than đạc kê lê chmô tha nhiên đòi ắt tha đâng nơ ca rùi trò la chà ông bà kê lê nô chmô tha bà nhá đòi ắt tha đâng chà ba hẹt nô lô bô tha bà nhá khổng ca khơi nơ kê lê đạch đạch chmô tha vị một tình nhiên mười rồi ha sập buồn vua ô pa kê lê nê chết rộ bọc luôn cư ca mê rê kê sa nhau chân nẹ pa đê kê sa nhau chân nẹ đó là ớt ca mê rê kê nô say nâng pa đê kê nô say đó là ớt lúc bàn pa đạch bong pro phê hỡi đòi anna kê mê mẹ chết rùi trò la khốt trò la tòi pro phê cha ô pa kê lê buôn đi ai prôm tiang pa rê dụt tha nạ kê lê chmô tha nhiên đòi ạt tha đâng nơ ca rùi trò la cha ô pa kê lê nô chmô tha pa nhá đòi ắt tha đâng chba hẹt nô lô pô tha pa nhá khổng ca khơi nơ kỵ lê đẹp đạch chmô tha vị mốt tình nhiên mười rồi ha sập pram pua ô pa kê lê nê chết rộ bọc luôn cư rù pa rì kê a rù pa rì kê miền nê ốt thê chá a vê chia miền nê nô say phẹo vẹ rì kê nô say a vê chia nô say lô bàn pa đạch bong pro phê hỏi đòi ạ ra hát tâm mẹ chết rùi trò la, phốt trò la, đòi bộ phí, chạ ô phạ kê lê phạm bây nị ánh. Prôm tiang bà rị dụt than đạ kê lê chmô tha nhiên. Đòi ạt tha đâng nơ ca rùi chạ ô phạ kê lê nô chmô tha bà nhá. Đòi ạt đâng chú ba tha hẹt nô lô phô tha bà nhá khổng ca khứ. Nơ kê lê đạc đạch chmô tha vị mụt tình nhiên. Đòi chmô tha nhiên đòi ạt tha đâng nơ thua nô. Chmô tha bà nhá đòi ạt tha đâng chú ba nơ thua nô. Hẹt nô lô pô tha pa nhá khổng ca khơi nơ kỵ lê đạt bánh chmô tha vị mốt tình nhiên mười rồi ha sơ pra mùi pa nhá khổng ca khơi nơ thua đạt tàng lang khổng ca nô chmô tha pa chạo vê khả nà nhiên tạ đôi mặt đếch khổng khả nạ nê sao ta pa tê mẹ sa mà tật thê đạ át thạ khơi tàng lang khổng ca nô sa mà sang kạp bạ đạ át thạ lực chật chất tàng lang khổng ca nô sa mà vê cha đạ át thạ đạ sạp tốt tăng lang khổng cao nô, sa ma ka mòn ta đại át thập rùi bà đám. Tăng lang khổng cao nô, sa ma a chư vẹ đại át thập hô rập phóng. Tăng lang khổng cao nô, sa ma vi dì mẹ đại át thập cồn tốt. Tăng lang khổng cao nô, sa ma sát tế đại át thập rong bà giác. Tăng lang khổng cao nô, sa ma sa ma thi đại át thập mân rì mê. Tăng lang khổng cao nô, sát tế giam phô chàng kẹ đại át thập rong bà giác. Tăng lang khổng cao nô, thoa mẹ vị trạ xăm phô chàng kẹ thoa mẹ vị trạ dẹ xăm phô chàng kẹ đại át thả trị trí tàng lang khổng cao nô vị rì dẹ xăm phô chàng kẹ đại át thập cồn tốt tàng lang khổng cao nô vây tệ xăm phô chàng kẹ đại át thập sai tử tàng lang khổng cao nô pa sật thị xăm phô chàng kẹ đại át thập ngọp rùm ngọp tàng lang khổng cao nô sama thị xăm phô chàng kẹ đại át thập mân rì mì ấy tăng lang khổng cao nô ô vệ kha xăm phô chàng kẹ đại át tha bị chà ra ná tăng lang khổng cao nô sát thiê vẹ lẹ đại át tha mân cầm ra đòi át sát tịch át sát thị dạ ca mân chưa tăng lang khổng cao nô vi rì dạ vẹ lẹ đại át tha mân cầm ra đòi cao sát dạ sát
ដែលអត្ថាមិនកំរើកដោយប្រមាទៈតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសមាធិពលៈដែលអត្ថាមិនកំរើកដោយឧទ្ធចៈតាំងឡើងក្នុងកាលនោះបញ្ញាពលៈដែលអត្ថាមិនកំរើកដោយអវិជ្ជាតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសទ្ធិន្ទ្រីដោយអត្ថាជឿតាំងឡើងក្នុងកាលនោះវិរិយិន្ទ្រីដែលអត្ថប្រកងទុកតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ សត្ទិន្ទ្រីដែលអត្ថប្រងប្រយ័ត្នតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសមាធិន្ទ្រីដែលអត្ថាមិនរីមីតាំងឡើងក្នុងកាលនោះបញ្ញិន្ទ្រីដែលអត្ថាឃើញតាំងឡើងក្នុងកាលនោះឥន្ទ្រីដែលអត្ថាជាធំតាំងឡើងក្នុងកាលនោះពលៈដែលអត្ថាមិនកំរើតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសម្ពោចង្កៈដែលអត្ថាស្រោចត្រង់តាំងឡើងក្នុងកាលនោះមគ្គដែលអត្ថាជាហេតុតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ សតបដ្ឋានដែលអត្ថប្រងប្រយ័ត្នតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសមាបត្តិធានដែលអត្ថដំកល់ទុកតាំងឡើងក្នុងកាលនោះអធិបាទដែលអត្ថសម្រេចតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសច្ចៈដែលអត្ថពិតតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសមាធិដែលអត្ថមិនរីមីតាំងឡើងក្នុងកាលនោះវិបស្សនាដែលអត្ថពិចារណារឿយៗតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសមាធិនិងវិបស្សនាដែលអត្ថមានរស់តែមួយ តាំងឡើងក្នុងកាលនោះការជាប់គ្នាជាគូដោយអត្ថាមិនប្រព្រឹត្តកន្លងនៅគ្នានឹងគ្នាតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសិលវិសុទ្ធិដែលអត្ថាសង្រួមតាំងឡើងក្នុងកាលនោះចិត្តវិសុទ្ធិដែលអត្ថាមិនរវើរវាយតាំងឡើងក្នុងកាលនោះតិទ្ធិវិសុទ្ធិដែលអត្ថាឃើញតាំងឡើងក្នុងកាលនោះវិមោកដែលអត្ថារួចស្រឡះតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ វិមុតដែលអត្ថាលះបងស្រឡះតាំងឡើងក្នុងកាលនោះកញ្ញាញៀនញៀនក្នុងការអស់កិលេសដោយអត្ថាផ្ដាច់ផ្ដិលតាំងឡើងក្នុងកាលនោះឆន្ទៈដែលអត្ថាឬគល់តាំងឡើងក្នុងកាលនោះមានអសិការៈដែលអត្ថាប្រដូចផ្ដាមតាំងឡើងក្នុងកាលនោះផស្សៈដោយអត្ថាប្រជុំចុះតាំងឡើងក្នុងកាលនោះវេទនាដែលអត្ថាប្រជុំព្រមតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ សមាធិដែលអត្ថាជាប្រធានតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសតិដែលអត្ថាជាធំតាំងឡើងក្នុងកាលនោះបញ្ញាដែលអត្ថាប្រសើរជាងនោះតាំងឡើងក្នុងកាលនោះវិមុតដែលអត្ថាជាក្លឹមតាំងឡើងក្នុងកាលនោះនិព្វានឈ្មោះអមតៈជាទីពឹងរបស់សត្វដែលអត្ថាជាប់ស្រេចក្នុងកិច្ចក្នុងសាសនាតាំងឡើងក្នុងកាលនោះព្រោះអរិយបុគ្គល លោកចេញចាអារម្មណ៍ទាំងឡាយហើយរមែងពិចារណានៅអារម្មណ៍ទាំងនោះនិធធម៌ទាំងឡាយតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ 157 ក្នុងខណៈនៃសតាបតិផលសមាទិដ្ឋិដែលអត្ថាឃើញតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសមាសង្កប្បៈដែលអត្ថាលើកចិត្តកាន់អារម្មណ៍តាំងឡើងក្នុងកាលនោះញៀនក្នុងការមិនកាត់ឡើងដែលអត្ថាស្ងប់រងាប់តាំងឡើងក្នុងកាលនោះ ឆន្ទៈដែលអត្ថាជាឫសគល់តាំងឡើងក្នុងកាលនោះមេនសិកាដែលអត្ថាប្រដូចផ្ដើមតាំងឡើងក្នុងកាលនោះផស្សៈដែលអត្ថាប្រជុំចុះតាំងឡើងក្នុងកាលនោះវេទនាដែលអត្ថាប្រជុំព្រមតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសមាធិដែលអត្ថាជាប្រធានតាំងឡើងក្នុងកាលនោះសតិដែលអត្ថាជាធំតាំងឡើងក្នុងកាលនោះបញ្ញាដែលអត្ថាប្រសើរជាងនោះតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ វិមុតដែលអត្ថាជាក្លឹមតាំងឡើងក្នុងកាលនោះនិព្វានឈ្មោះអមតៈជាទីពឹងរបស់សត្វដែលអត្ថាជាប់ស្រេចនៃកិច្ចក្នុងសាសនាតាំងឡើងក្នុងកាលនោះព្រះអរិយបុគ្គលលុះចេញចាក់អារម្មណ៍ទាំងឡាយហើយរមែងពិចារណានៅអារម្មណ៍ទាំងនោះនិធធម៌ទាំងឡាយតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ 158ក្នុងខណៈនៃសកតិគាមិមិយក្នុងខណៈនៃសកតិគាមិផល ក្នុងខណៈនៃអនាគាមិមិយក្នុងខណៈនៃអនាគាមិផលក្នុងខណៈនៃអរហត្តមិយសមាទិដ្ឋិដែលអត្ថាឃើញតាំងឡើងក្នុងកាលនោះខយញ្ញាញៀនដែលអត្ថាផ្ដាច់ផ្ដិលតាំងឡើងក្នុងកាលនោះឆន្ទៈដែលអត្ថាជាឫសគល់តាំងឡើងក្នុងកាលនោះនិព្វានឈ្មោះអមតៈជាទីពឹងរបស់សត្វដែលអត្ថាជាប់ស្រេចនៃកិច្ចក្នុងសាសនាតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ ព្រះអរិយបុគ្គលលោកចេញចាក់អារម្មណ៍ទាំងឡាយហើយរមែងពិចារណានៅអារម្មណ៍ទាំងនោះនិធធម៌ទាំងឡាយតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ 159 ក្នុងខណៈនៃអរហត្តផលសមាទិដ្ឋិដែលអត្ថាឃើញតាំងឡើងក្នុងកាលនោះ
nhiên không ca mân cát lang đã át thà ngọp rộng ngóm tăng lang không ca nó chán tệ đã át thà rực cùl tăng lang không ca nó nị biên chmô à mẹ tạ chế tì bưng rộng bó sát đã át thà chọp sáng nị kết không sát ná tăng lang không ca nó bởi ả rây dạ bố cùl lúc chân chạ à rộng tiền lái hai rộng mênh bí chà rà ná nơi à rộng tiền lũ nị thua tiền lái tăng lang không ca nó đài chmô thà nhiên đời ắt thật đơn nơi thua nú chmu thập bà nhá đời ắt thật đơn chụp ba nơi thua nú hết nú lục bồ thá bà nhá không ca bị cha ra nạc khơi nơi phụ thua tăng lang không ca nú chmu thập bà chạy về khẩn nạ nhiên mười rồi học tập bà nhá không ca cầm nót nơi thua kháng khăn nóng chmu thập và thộ niên nạc tà nhiên ta đổi mà đấy bố cô cầm nót nơi thua kháng khăn nóng ta đổi mà đấy bố cô cầm nót nơi chạc khổ kháng khăn nông, cầm nót nơi sọt tạng kháng khăn nông, cầm nót nơi khiên nẹ kháng khăn nông, cầm nót nơi chiêu hà kháng khăn nông, cầm nót nơi cai kháng khăn nông, cầm nót nơi chất kháng khăn nông. Mùi rồi học tập mùi, bố cô cầm nót nơi chạc khổ kháng khăn nông tạc đôi mặt đấy. Bố cô cầm nót thà chạc khổ kát lang hai, bố ạ với chìa, cầm nót thà chạc khổ kát hai. Mùi rồi học tập ra mùi. Tâm nua trong việc thà vì nhiên chạy giá, ta vì nhiên chạy giá, đợi ạch đuổi mặt đấy. Thôi mà chết na mình miên đề kia, rồi mình bảo vật tư, thôi mà chết nu, chmua thà vì nhiên chạy giá. Thôi mà chết na mình miên tố xa, rồi mình bảo vật tư, thôi mà chết nu, chmua thà vì nhiên chạy giá. Thôi mà chết na mình miên mô hạ, rồi mình bảo vật tư, thôi mà chết nu, chmua thà vì nhiên chạy giá. Thôi mà chết na mình miên miên nè, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na mình miên tất thệ, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na mình miên ớt thật chạy, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na mình miên vì chạy cha, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na mình miên anu say, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha rikya, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na bảo vật tứ pracha tosa, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha moha, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha mene, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha tất thệ, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha ớt thật chạy, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha vì chạy cái cha, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha anu say, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam chìa cổ sol, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam chìa cổ sol, rồi mình bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam prakop đời tô, rồi mình bảo vật tứ. Thôi mà chết nô chmua thao vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam mân miên tô, rồi mình bảo vật tư. Thôi mà chết nô chmua thao vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam khmau, rồi mình bảo vật tư. Thôi mà chết nô chmua thao vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam so, rồi mình bảo vật tư. Thôi mà chết nô chmua thao vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam đai châm ran đòi sạc đầy sốc rô mênh bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam đai châm ran đòi sạc đầy sốc rô mênh bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam mênh phòl chế sốc rô mênh bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na pracha cam mên phòl chết tục rô mênh bảo vật tứ, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Thôi mà chết na rô mênh bảo vật tứ, không ả rộng đã khuôn đơn, thôi mà chết nốt chmua thà vì nhiên chạy ra. Chạy ra rô bò vì nhiên mên tập hiệp dàng đi, hạt nốt chmua thà vì nhiên chạy ra.
chất ni bò rì xuất chứa bọc rực đầy đòi ạc tha mần miên kỵ lê. Hẹt nô chmô thao vinh nhiên chả rì giá, ni vinh nhiên chả rì giá. Mùi rôi học sập buồn. Anh nhiên chả rì giá tại đôi mặt đây. Ảo viện, chỉ nẹ kỵ rì giá chỉ ạp chứa khẩn. Đâm bây bà giáo đọc ca sưu tơ rư lươn tơ rộ bò rìa kẹ khăn nông rụ tiền lái. Chỉ tì bình chất chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tơ rộ bò rì kẹ chmô thạ anh nhiên chả rì giá. Ảo vẹt chả nẹ kẹ rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc ca sư tơ rộ bò tô xạ. Khăn nông rụ tiền lái mình chỉ tì bình chất chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tơ rộ bò tô xạ chmô thạ anh nhiên chả rì giá. Ảo vẹt chả nẹ kẹ rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc ca sư tơ rộ bò mô hạ khăn nông vật thộ mình cua cỏ lệch mớ. Đã hai tầng phí nô chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tơ rộ bọc mô hạ chmô thao anh nhiên chả rì giá. Ả vệ chả nạ kê rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tơ rộ bọc miền nha. Chỉ cường chả sẻ chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tơ rộ bọc miền nha chmô thao anh nhiên chả rì giá. Ả vệ chả nạ kê rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tơ nây tịt thế. Chia kỵ lạc tiếp ổng áo chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tơ rộ bọt tất thệ chmô thao anh nhiên chả rì giá. Ả vẹt chả nẹ kỵ rì giá chỉ áp chứa kết. Đâm bây bà giáo đọc cá sư tơ rộ bọt ốt thật chạc đai rộ vô rộ vĩ. Chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tơ rộ bọt ốt thật chạc chmô thao anh nhiên chả rì giá. Ả vẹt chả nẹ kỵ rì giá chỉ áp chứa kết. Đâm bây bà giáo đọc cá sư tớ rộ bò vị trẻ kẻ chá. Đại lạc đo nơi sẽ kể đây mình đạch ra chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tớ rộ bò vị trẻ kẻ chá chmô thao anh nhiên chả rì giá. À về chả nẹ kể rì giá chỉ áp chế kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tớ. Rộ bò à nụ say đa miên cầm lắng. Chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tớ rộ bò à nụ say chmô thao anh nhiên chả rì giá. Ả vẹt chả nẹ kỵ rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tơ rộ bò rìa kẹ khăn nông xóm linh tiền lai chỉ tì bình chất khăn nông khlân tiền lai chỉ tì bình chất khăn nông ruột tiền lai chỉ tì bình chất khăn nông sọp tiền lai chỉ tì bình chất khăn nông thoa mê rõm tiền lai chỉ tì bình chất chmô thao vinh nhiên chả rì giá cá sư tơ rộ bò rìa kẹ chmô thao anh nhiên chả rì giá, Ả vẹt chả nẹ kỵ rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tơ rộ bò tô xạ khăn nông thoa mê rõm tiền lai mình chỉ tì bình chất chmô thao vinh nhiên chả rì giá cá sư tơ rộ bò tô xạ chmô thao anh nhiên chả rì giá Ả vẹt chả nẹ kỵ rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tơ rộ bò mô hạ khăn nông mình cua cỏ lệch mơ đã hai tầng phí nô chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tơ rộ bọc mô hạ chmô thao anh nhiên chả rì giá. Ả vẹt chả nẹ kỵ rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tơ. Rộ bọc tất thệ chỉ thoa mà chiếc tiếp ổng ai chmô thao vinh nhiên chả rì giá. Cá sư tơ rộ bọc tất thệ chmô thao anh nhiên chả rì giá. Ả vẹt chả nẹ kỵ rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tớ, rộ bọ ớt thật chạ chìa kỵ lè rô vô rô vĩ, chmô thao vinh nhiên chạ rì giá. Cá sư tớ rộ bọ ớt thật chạ chmô thao anh nhiên chạ rì giá. À về chả nẹ kỵ rì giá chìa áp chìa kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tớ rộ bọ vị trẻ kẻ chá. Đại lạc đo nơi sẽ kể đây mình đạch ra chmô thao vinh nhiên chạ rì giá. Cá sư tớ rộ bọ vị trẻ kẻ chá chmô thao anh nhiên chạ rì giá. À về chả nẹ kỵ rì giá chỉ áp chứa kết đâm bây bà giáo đọc cá sư tơ rộ bò à nụ say đa miên cầm lăng chmô thao vinh nhiên chả rì giá cá sư tơ rộ bò à nụ say chmô thao anh nhiên chả rì giá. Mười rồi học tập rộng bầy xóm nua trong việc thả anh nhiên chả rì giá ta anh nhiên chả rì giá đợi ạch thạp đôi mặt đếch thoa mà chết na bà có bởi rìa kẹ rô mênh bà phật tư thoa mà chết nụ chmô thao anh nhiên chả rì giá. Thoa mà chết na bà có bởi tô xa. Rô mênh bà phật tư thoa mà chết nô chmô thạ anh nhiên chả rì giá. Thoa mà chết na bà có bởi mô hạ. Rô mênh bà phật tư thoa mà chết nô chmô thạ anh nhiên chả rì giá. Thoa mà chết na bà có bởi miên nè. Rô bò bà phật tư thoa mà chết nô chmô thạ anh nhiên chả rì giá.
ធម្មចេតនាប្រកបដោយទិដ្ឋិរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបដោយឧទ្ទចៈរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបដោយវិជ្ជកិច្ឆារមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបដោយអនុស័យរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយា ធម្មចេតនាប្រកបដោយអនុស័យរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយរាគៈរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយមោហៈរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយមានៈរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយា ធម្មចេតនាប្រកបដោយទិដ្ឋិរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបដោយឧទ្ទចៈរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយវិជ្ជកិច្ឆារមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយអនុស័យរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយា ធម្មចេតនាប្រចាកម្មជាកុសលរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយកម្មជាអកុសលរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយកម្មមានទោសរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រចាកម្មមិនមានទោសរមែងប្រព្រឹត្តទៅ ធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយកម្មខ្មៅរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រចាកម្មសរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រចាកម្មដែលចម្រើនដោយសេចក្តីសុខរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយកម្ម ដែលចម្រើនដោយសេចក្តីទុក្ខរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រចាកម្មមានផលជាសុខរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនាប្រកបព្រមដោយកម្មមានផលជាទុក្ខរមែងប្រព្រឹត្តទៅធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាធម្មចេតនារមែងប្រព្រឹត្តទៅក្នុងហេតុដែលមិនដឹង ធម្មចេតនោះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយាចរិយារបស់អញ្ញាញៈតែក្តីមិនដឹងមានសភាពយ៉ាងនេះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយានេះឈ្មោះថាអញ្ញាញចរិយា169ញាណចរិយាតែដូចម្តេចអវេជ្ជនកិរិយាជាអព្យាក្រឹតដើម្បីប្រយោជន៍ដល់អនិច្ចានុបស្សនាការពិចារណាឃើញថាមិនទៀង ឈ្មោះថាវិញ្ញាណចរិយាទួអនិច្ចានុបស្សនាឈ្មោះថាញ្ញាណចរិយាអវេជ្ជនកិរិយាជាអព្យាក្រឹតដើម្បីប្រយោជន៍ដល់ទុក្ខានុបស្សនាការពិចារណាឃើញថាជាទុក្ខឈ្មោះថាវិញ្ញាណចរិយាទួទុក្ខានុបស្សនាឈ្មោះថាញ្ញាណចរិយាអវេជ្ជនកិរិយាជាអព្យាក្រឹតដើម្បីប្រយោជន៍ដល់អត្តានុបស្សនា ការពិចារណាឃើញថាជាអនត្តាឈ្មោះថាវិញ្ញាណចរិយាទួអនត្តានុបស្សនាឈ្មោះថាញ្ញាណចរិយាអវេជ្ជនកិរិយាជាអព្យាក្រឹតដើម្បីប្រយោជន៍ដល់និព្វិទានុបស្សនាការពិចារណាឃើញថាគួរនឿយណាយដើម្បីប្រយោជន៍ដល់វិរិយគានុបស្សនាការពិចារណាឃើញថាប្រចារិយៈដើម្បីប្រយោជន៍ដល់និរោធនុបស្សនា ការពិចារណាឃើញនៃការរលត់ដើម្បីប្រយោជន៍ដល់បដិសម្បទាគានុបស្សនាការពិចារណាឃើញថាគួររលាស់ចេញដើម្បីប្រយោជន៍ដល់ខយានុបស្សនាការពិចារណាឃើញនៃការអស់ដើម្បីប្រយោជន៍ដល់វិជ្ជានុបស្សនាការពិចារណាឃើញនៃការសូត្រដើម្បីប្រយោជន៍ដល់ វិបរិណាមានុបស្សនាការពិចារណាឃើញនៃការប្រែប្រួលដើម្បីប្រយោជន៍ដល់អនិមិត្តានុបស្សនា
Ka picharna kuin tha song kha man mien kamnot dam bai prayoj dol apane hita upasana ka picharna kuin tha song kha man mien ti damkol muom dam bai prayoj dol sunyata upasana ka picharna kuin tha song ka son dam bai prayoj dol athit panya thame upasana ka picharna ne thot dol panya dol krai leng dam bai prayoj đó là tha phu tự nhiên tế sản á. Cá khơi đòi nhiên tam sức đầy phấn, đâm bây bởi giáo đòi ạch tin ở viên ủng phát sản á. Cá bị chá ra nà khơi tha chết tu, đâm bây bởi giáo đòi bởi đệ xoan khan ủng phát sản á. Cá bị chá ra nà khơi đòi ủng bài bà nha. Chmô tha về nhiên chạy ra giá tu bởi đệ xoan khan ủng phát sản á. Chmô tha nhiên chạy ra nhà giá. Vị vọt đạn niên ủng phát sản á. Chmô thả nhiên chạy ra giá. Sao ta bắt tên mẹ. Chmô thả nhiên chạy ra giá. Sao ta bắt tập hôl xa mạp bắt. Chmô thả nhiên chạy ra giá. Sạ cơ tia kia mì mẹ. Chmô thả nhiên chạy ra giá. Sạ cơ tia kia mì hôl xa mạp bắt. Chmô thả nhiên chạy ra giá. Ả na kia mì mẹ. Chmô thả nhiên chạy ra giá. Ả na kia mì hôl xa mạp bắt. Chmô thả nhiên chạy ra giá. Ả ra hát tà mẹ. Chmô thả nhiên chạy ra giá. À ra hát tập hôl xa mạp bát chmô thả nhiên chạy ra giá. Môi rồi chật tập. Xong nua trong việc thả nhiên chạy ra giá, ta nhiên chạy ra giá đã áp đổi mặt đấy. Thoa mà chết na mình miên riêng kia, rồi mình bỏ bật tư, thoa mà chết nu chmô thả nhiên chạy ra giá. Thoa mà chết na mình miên tô xạ, rồi mình bỏ bật tư, thoa mà chết nu chmô thả nhiên chạy ra giá. Thoa mà chết na mình miên ăn ưu say, rồi mình bỏ bật tư, thoa mà chết nu chmô thả nhiên chạy ra giá. Thoa mà chết na pracha rì kia rô mênh bà prật tư, thoa mà chết nô chmô thả nhiên chạy ra giá. Thoa mà chết na pracha tô xạ rô mênh bà prật tư, thoa mà chết nô chmô thả nhiên chạy ra giá. Thoa mà chết na pracha mô hạ rô mênh bà prật tư, thoa mà chết nô chmô thả nhiên chạy ra giá. Thoa mà chết na pracha miên nè, thoa mà chết na pracha tất thế, pracha ô thị chạ, pracha vị chạy kè cha. Pracha anu say, praka prom đoài kam chi ko sol, pracha kam chi ako sol, pracha kam miên tu, praka prom đoài kam mần miên tu, pracha kam khmau, praka prom đoài kam so, praka prom đoài kam đoài chum ran đoài sik rê sok, pracha kam đoài chum ran đoài sik rê sok, praka prom đoài kam miên phol chi sok, rồi mình bỏ bật tư thoa mà chết nô chmô thả nhiên chạy ra giá. Thoa mà chết na pracha kam miên phol chết tốt. Rồi mình bỏ bật tư thoa mà chết nô chmô thả nhiên chạy ra giá. Thoa mà chết na bỏ bật tư không nhiên. Thoa mà chết nô chmô thả nhiên chạy ra giá. Chạy ra giá rồi bỏ nhiên miên tập hiệp dàng ni. Hạt nô chmô thả nhiên chạy ra giá ni. Chmô thả nhiên chạy ra giá. Với nhiên chạy ra giá, anh nhiên chạy ra giá, nhiên chạy ra giá, dạng nị ảnh. Đại chmô thả nhiên đòi ạp thạc đơn được thuần nô. Chmô thả bà nhá đòi ạp thạc đơn chữ bác được thuần nô. Hạt nô lục vô thả bà nhá không ca cầm nót nơi chạy ra giá. Chmô thả chạy ra giá, niên nặp tà nhiên. Môi rồi chất tập mùi. Bà nhá không ca cầm nót nơi phùm buôn. Chmô thả phùm niên nặp tà nhiên tạo được mặt đấy. Phùm buôn cư ca ma về cho phù muối, rupa và chả rạ phù muối, ạ rupa và chả rạ phù muối, ạ bà rì gia và nạ phù muối. Mùi rồi chất tập bì. Ca ma và chả rạ phùm tạo đôi mặt đấy. Khang cao cầm nọt trâm ạ và cháy, nổ rụi chất tì bòm phót. Khang lơ cầm nọt trâm bà rệ nửa mật tạ về xạ vật tây tiêu quả đá, chất tì bòm phót. Khăn thiết ajatana rup vệ tình yêu sở nhà song khá và nhìn ná. Miên khăn nông chân lọt nô. Rung quát tờ khăn nông chân lọt nô. Rọp bánh chô tờ khăn nông chân lọt nô. Ní chmô tha ca ma và chả rạp phùm. Mới rồi chất tập bầy. Rup ba và chả rạp phùm tờ đôi mặt đây. Khang kraom cầm nọt trâm pru mô lô chả tị bòm phốt. Khang lơ cầm nọt trâm ạ cạ nết thạ tê vọt đa chả tị bòm phốt. Thoa tăng lai cư chất nâng chết tờ sật ná. Rọ bò nẹ chô căn, xa mạ bạc cơ đấy. Rọ bò nẹ cát khăn nông prum lô cơ đấy. Rọ bò nẹ miên thoa chỉ cường nơi chỉ sốc khăn nông quạch chỗ bòn cơ đấy.
miên khnông chật lọt nu rung quạt tờ khnông chật lọt nu rọp bánh chôl tờ khnông chật lọt nu ni chmua tha rupa vajra phùm mùi rồi chật tập buồn a rupa vajra phùm tạo đôi mặt đây khang krau kom nót trâm phụ tê vọ đa nẹ chôl can a ca sa nàn cha dạ tà nạ phục chật tị bòm phót khang lơ kom nót trâm phụ tê vọ đa nẹ chôl can nê vẹ sa nha nê sa nha dạ tà nạ phục chia tí bấm phót thuật tăng lai cư chết nâng chết tử sức ná rộ bó nẹ chô can xa mạc bạc cả đấy rộ bó nẹ chô tử cát không prô mờ lô cả đấy rộ bó nẹ miên thua chứ cương nơi chứ sốc không phát chụp bón cả đấy miên khăn ông chân đọt nô rộng quạt tử khăn ông chân đọt nô rộp bánh chô tử khăn ông chân đọt nô ní chmô tha á rù pa và chả rạ phùm mười rơi chất tập rạm á bạ rì gia bà nạ phùm tạ đôi mặt đây mẹ Paul nâng ạ sang cả tạ thiết đài mình ban rộp bánh chôl khăn ông phùm nụ. Nị chmô tha ạ bạ rì gia bà nạ phùm, nị phùm buồn. Môi rơi chất sắp ra mùi. Phùm buồn ở tây tiết cư sật tập thàn buồn, sà mạp thiên buồn, ạ thị bạt buồn, chiên buồn, ạ bà mà nhà buồn, ạ rụ pa và chả rạ sà mạp bạt buồn, bà đệ xăm phì tìa buồn, bà đệ xăm phì tìa buồn ạ rõm. Ả rê yà xong. Arayavong 4, Sankhavattho 4, Chakka 4, Phomabot 4, Tiang ni chmutha phùm 4, đài chmutha nhiên đài át thát nâng nửa thua nú, chmutha panya đài át thát nâng chúc bá, nửa thua nú, hạt nú lục bồ thà panya trong ca cầm nót nửa thua 4, chmutha phùm niên nặt tài nhiên, môi rồi chất tập bàm pì. Bạn nhạc trong ca cầm nót nó thua bằng bốn, chúng một thà thom mẹ nia nạp tài nhiên tạo đổi mặt đây. Bộ cô cầm nót nó thua tăng lai tạo đổi mặt đây. Bộ cô cầm nót nó bộ ca ma và chả rạ thua, thà chìa cổ xoal, cầm nót thà chìa cổ xoal, cầm nót thà chìa áp chìa kết. Cầm nót nó bộ rupa và chả rạ thua, thà chìa cổ xoal, cầm nót thà chìa áp chìa kết. Cầm nót nó bộ arupa và chả rạ thua, thà chìa cổ xoal. Cầm nót tha chi áp chìa kết, cầm nót nơ bụ ả rây dịa, bà nạ thua, tha chìa cổ xoal, cầm nót tha chi áp chìa kết. Mùi rơi chất tập rạm bầy, bộ cô cầm nót nơ bụ ca ma và chả rạ thua tha chìa cổ xoal, cầm nót tha chìa cổ xoal cư cầm nót tha chìa cổ xoal, cầm nót tha chi áp chìa kết tại đôi bạc đệnh. Bộ cô cầm nót nơ cổ xoal cầm mọt bọt đom tha chìa cổ xoal, cầm nót nơ ạ cô xoá là cầm ạ bọt đọp thà chi ạ cô xoá. Cầm nót nơ rú vị bá nâng kệ rìa thà chi ạp chìa kết. Bực cô cầm nót nơ bụ ca ma và chả rạ thua thà chi cô xoá. Cầm nót thà chi ạ cô xoá. Cầm nót thà chi ạp chìa kết giang lì ai. Mùi rồi chất tập rạm buồn. Bực cô cầm nót nơ bụ rú pa và chả rạ thua thà chi cô xoá. Cầm nót thà chi ạp chìa kết tạ đôi mặt đấy. Bộ cô cầm nót nơi chiên buôn rộ bỏ chuẩn. Mình ưu lục ni thà chìa cổ xoál. Cầm nót nơi chiên buôn rộ bỏ chuẩn đại cát nông pru mà lục ni thà chìa áp chìa kết. Bộ cô cầm nót nơi buộc rupa và chả rạ thua thà chìa cổ xoál. Cầm nót thà chìa áp chìa kết giang ni ảnh. Mùi rồi bát tập mùi. Bộ cô cầm nót nơi buộc áp bạ rì gia bà nạ thua thà chìa cổ xoál. Cầm nót thà chìa áp chìa kết tạ đôi mặt đấy. Bộ cô cầm nót nơ ả rây dù mẹ buôn thà chìa cổ xoál. Cầm nót nơ xa mai nhập hòa buôn nâng bệnh nịp biên thà chìa áp chìa kết. Bộ cô cầm nót nơ buộc áp bạ rì gia bà nạ thua thà chìa cổ xoál. Cầm nót thà chìa áp chìa kết giang ní. Bộ cô cầm nót nơ thua tăng lai giang ní ảnh. Mùi rồi bát tập bì thua bạm buôn miên bà mô chìa sẽ kết đây trích ọt tuấn. Chia mũ cư cao bộ cô thuật tục nông chật tham ảnh tiếng. Và mô chạy rô mênh cát, cao bộ cô miên chật rì rì hỏi. Bây tế rô mênh cát, cao bộ cô miên chật bộ cô bây tế hỏi. Cài rô mênh sngọp, bộ cô nạ miên cài sngọp hỏi. Rô mênh tự tuôn nơ sẽ kể đây sốc. Cao bộ cô miên sẽ kể đây sốc, chật rô mênh đâm con muộm. Cao bà chật đâm con muộm, bộ cô rô mênh đâng, rô mênh khơi tạm bớt. Cảm bộ cô đơn khơi tạm bật rô mênh nơi nái. Cảm bộ cô nơi nái rô mênh thuyền truân. Bộ cô phốt rô lạc phụ tạc hạ thuyền truân.
កាលបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តថាជាទុកបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅរូបថាជាអនត្តាបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅរូបថាមិនទៀងបាមុច្ចៈរមែងកើតឡើងកាលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅរូបថាជាទុកនៅរូបថាជាអនត្តាកាលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណចក្ខុ នៅចរិយមរណៈថាជារបស់មិនទៀងបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅចរិយមរណៈថាជាទុកបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅចរិយមរណៈជាអនត្តាបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលបុគ្គលមានចិត្តរីករាយហើយបិទតិរមែងកើតកាលបុគ្គលមានចិត្តប្រកបដោយបិទតិហើយកាយរមែងស្ងប់ បុគ្គលអ្នកមានកាយស្ងប់ហើយរមែងទទួលនៅសេចក្តីសុខកាលបុគ្គលមានសេចក្តីសុខចិត្តរមែងតម្កល់មមកាលបើចិត្តតម្កល់មមបុគ្គលរមែងដឹងរមែងឃើញតាមពិតកាលដឹងឃើញតាមពិតរមែងនឿយណាយកាលនឿយណាយរមែងធុញទ្រាន់បុគ្គលផុតត្រឡះព្រោះតែការធុញទ្រាន់នេះធម៌ 9ដែលមានបាមុច្ចៈជាមូល 189ធម៌ 9មានការធ្វើទុកក្នុងចិត្តដោយត្រូវទំនងជាមូលគឺការបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តដោយត្រូវទំនងថាមិនទៀងបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលបុគ្គលមានចិត្តរីករាយហើយបិទតិរមែងកើតកាលបុគ្គលមានចិត្តប្រកបដោយបិទតិកាយរមែងស្ងប់បុគ្គលមានកាយស្ងប់រមែងទទួលនៅសេចក្តីសុខកាលបុគ្គលមានសេចក្តីសុខចិត្តរមែងតាំងមាំ បុគ្គលដែលមានចិត្តតាំងមាំរមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះជាទុក្ខរមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះជាហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខរមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះជាទីរំលត់ទុក្ខរមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះជាបដិបទាជាដំណើរទៅកាន់ទីរំលត់ទុក្ខកាលបុគ្គលឃើញធ្វើទុក្ខក្នុងចិត្តដោយត្រូវទំនងថាជាទុក្ខបាមុច្ចៈរមែងកើត កាលបុគ្គលមានចិត្តរីករាយហើយបិទតិរមែងកើតកាលបុគ្គលមានចិត្តប្រកបដោយបិទតិកាយរមែងស្ងប់បុគ្គលមានកាយស្ងប់រមែងទទួលនៅសុខកាលបុគ្គលមានសេចក្តីសុខចិត្តរមែងតម្កល់មមបុគ្គលមានចិត្តតម្កល់មមរមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះជាទុក្ខរមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះជាហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខ រមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះជាបដិបទាជាដំណើរទៅកាន់ទីរំលត់ទុក្ខកាលបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តដោយត្រូវទំនងថាជាអនត្តាបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៃរូបដោយត្រូវទំនងថាមិនទៀងបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៃរូបដោយត្រូវទំនងថាជាទុក្ខបាមុច្ចៈរមែងកើត កាលបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅរូបដោយត្រូវទំនងថាជាអនត្តាបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណចក្ខុនៅជរិយមរណៈដោយត្រូវទំនងថាជារបស់មិនទៀងបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅជរិយមរណៈដោយត្រូវទំនងថាជាទុក្ខបាមុច្ចៈរមែងកើត កាលបុគ្គលធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅជរិយមរណៈដោយត្រូវទំនងថាជាអនត្តាបាមុច្ចៈរមែងកើតកាលបុគ្គលមានចិត្តរីករាយហើយបិទតិរមែងកើតកាលបុគ្គលមានចិត្តប្រកបដោយបិទតិកាយរមែងស្ងប់បុគ្គលមានកាយស្ងប់រមែងទទួលនៅសេចក្តីសុខកាលបុគ្គលមានសេចក្តីសុខចិត្តរមែងតម្កល់មមបុគ្គលមានចិត្តតម្កល់មមរមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះជាហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខ រមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះជាទីរំលត់ទុក្ខរមែងដឹងច្បាស់តាមពិតថានេះបដិបទាជាដំណើរទៅកាន់ទីរំលត់ទុក្ខនេះធម៌ 9 ដែលមានការធ្វើទុកក្នុងចិត្តដែលត្រូវទំនងជាមូល 184 សេចក្តីផ្សេងៗមាន 9 គឺសេចក្តីផ្សេងៗគឺភាសៈកើតឡើងព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីផ្សេងៗគឺធាត សេចក្តីផ្សេងៗគឺវេទនាកើតឡើងព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីផ្សេងៗគឺភាសាសេចក្តីផ្សេងៗគឺសញ្ញាកើតឡើងព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីផ្សេងៗគឺវេទនាសេចក្តីផ្សេងៗគឺសង្កប្បៈកើតឡើងព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីផ្សេងៗគឺសញ្ញាសេចក្តីផ្សេងៗគឺឆន្ទៈកើតឡើងព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីផ្សេងៗគឺសង្កប្បៈ
សេចក្តីផ្សេងផ្សេងគឺបរិលាហៈការក្តៅក្រហាយការឡើងព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីផ្សេងផ្សេងគឺឆន្ទៈសេចក្តីផ្សេងផ្សេងគឺបរិយេសនាការស្វែងរកការឡើងព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីផ្សេងផ្សេងបរិលាហៈសេចក្តីផ្សេងផ្សេងគឺលៀបការឡើងព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីផ្សេងផ្សេងគឺបរិយេសនានេះសេចក្តីផ្សេងផ្សេង9ដែលឈ្មោះថាញាណដែលអត្ថដឹងនៅធម៌នោះ ឈ្មោះថាបញ្ញាដែលអត្ថដឹងច្បាស់នៅធម៌នោះហេតុនោះលោកពោលថាបញ្ញាក្នុងការកំណត់នៅធម៌9យ៉ាងឈ្មោះថាធម្មនានត្តញ្ញាណសូមអញ្ជើញអនុមោទនី